Assalamu alaikum. Today we'll try to make chicken momos. Please note it's a try, yeah. So for momos, we need all-purpose flour, chicken mince, ginger garlic paste, black pepper powder, salt, finely chopped onion, green chilies. मेरे पास नहीं थे sadly, so I added tomato just to make this dish like delicious. Yeah. And you need soy sauce. That's highly recommended. वो भी नहीं था मेरे पास, so I used green chili sauce. So it's kind of जुगाड़ू recipe. But yeah, taste बुरा नहीं था. So add all these ingredients in the chicken mince. Mix everything well. Oh God, मुझसे हो नहीं रहा सही से mix, so I'll pause the video for a while. Yeah, so everything is mixed well now. Make a dough. हाँ, इस तरह आपको छोटी छोटी रोटी बनानी है. Not very thick, not very thin. ज़्यादा thin हो गया तो स्टीम के टाइम आपके मोमो ख़राब हो सकते हैं. तो इस तरह मिक्स ऐड करें और मोल्ड में इसे शेप दें. इट विल मेक यू वर्क ईजियर. बट अगर आपके पास मोल्ड नहीं है, इट्स ओके, हाथ से भी काम हो जाएगा. एंड मेरे पास स्टीमर नहीं था, सो गैस पे एक बड़े बर्तन में पानी लेके उसे बॉईल करके फिर उसके ऊपर एक छन्नी टाइप बर्तन लेके उसको पहले ऑयल से ग्रीस किया, फिर उस पर मोमोज रखे एंड देन उस पर लिड लगा के फॉर 5 to 7 minutes उन्हें स्टीम दिया एंड या दे आर रेडी.